la, a masa in ah Pu Thomas nong kilak thei ding hiam aw, media ten Pu Thomas hong suaksak dih vo. In ah, Pu Thomas nate, in ah, thu dang tampi i pai ma in ah, a beisa hun in ah, hong nusia Pa Thang Khan Dal te hi ta leh, Pu Thang Khan Dal te hi ta leh, Valvum khua pan a i sanggam Pa Tang Mung Sian Tuang te mate, tuate hong nusiatna hangin ah zong, ZWP panin zong dahna kong pulak vua bek tham lo in ah, Pa Dal Thang Khan Dal zong sihgalna a gal nuam a pia nuam na om uh leh zong ZWP in ah, tungtawn in hong pia thei hi uh teh cih zong hong gen nuam ing in ah, nang zong mate hih Pa Dal hi ta leh hih sanggam pa in i Tang Mung Sian Tuang hong nusiatna hangin ah, lungnop lohna ahi zongin ah mate, gen nop kam khat kam nih na neih leh nong gen masak nadingin ah hong sam hi phot ing ei Pu Thomas Tuang. Ai, nakpi takin lungdam ei ua, Zomi Women Power panin ah Pi Lulul le kipawl, amah tawh committee pi teng khempeuh tungah nakpi takin tuni takin ah hun i ngah theih manin ah lungdam. A beisa hun in zong i hanciam hang kei nasepna tawh weekday te ah man thei lo in ah, weekday bek manin tua lo lah, meeting tawh tampi tak minam a ding sep theih pen a thu bek mai ciang hi in ah, tua teng tawh hun kong piak zawh loh kawmkal ah, i ngah zawh loh kawmkal ah tuni takin ah kituah theih mah Pasian tungah zong lungdam in ah, tuni tak i gen dingte pen, kei i zia le tong bangin ah pilna siamna neipi hi lo hangin ah ka nuntakna minam ai le Kawlgam gamvai ciangciang ah ci mai ni in ah sangkahnate in zong, hih theih tantan cin mai mipil misiamte dotna le tawh kithuahnate hi zongin ah, phutkhak thute tawh Malaysia hi ta leh cin mai ciang ah kong gensa bang dah tuni tak i gen ding khempeuh hiah Zomi Women Power te zong YouTube ah na kem ding documental hi ding in ah, hih i thugente pen man lo i khial hi i cih leh, a dang media khat pan zong debate bawl kik thei ding in ah, kiho kik thei ding in ah hih pen kikem suak ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian mai le mite mai thugen i tak ciangin ah, i thugente pen a khial leh lah kithum kik ding, i dik leh, a dik bangmah tua ban ah koih to tangthu ding in ah kiciamteh ding hi ci-in a masa in hong gen nuam ing in ah, kei i nundan khat tua Pu Dal le i sanggampa Mung tungtang in ah ka gen nop sia bang hiam cih leh kei mimal pen ka tan guk, ka pa in hong nusia i tak ciang ah ken, midangte sang ah mi pen na sakpih baih zaw, sensitive zaw, mi thuakpih baih zaw ka hih ciang ah kei ka pa a si ahih leh natna tawh si hi in kici thei lo. Ahi hangin hih dan in ah, Pa Dal bang i cih leh kuakua in, kuakua khut tawh a si ahi zongin ah a dik bangin kitangko khial, mihing kikhial thei ahi zongin ah sau vei bel gen nai kei ni in ah i gam ah CNF te bang hangin kimudah hiam, na kisa hiam, SAC pen Kawlgam bup level a kimudah hi in ken zong deih lo, mi khempeuh zong deih lo, tua pen Kawlgam bup a hi ahi hang Chin State a diakin ah Tedim le Tonzang ai-awh in ah SAC sangin ah a tatsia zaw CNF te bang hangin ah na kisa a kei ko khualian bang zong tua lai in ah a den ciang zom to ni in ah hong sukkhakna om khol lo hi ta se leh Tungzang hausapate khawng, Saizang hausapate khawng, mawh paih theih nading a tuamtuam om hi ta se mah leh hih ci a hingtang in ah kithahnate hong om tak ciang na i sak penpen Zomite tangthu a kuakua in ah tua khangno khangthakte a thei kha nai lo teng pen a thei lo leh tua ciang Tedim khuapi le khuapi naihuai le a kual a kual a Tonzang Zokual zong Thangkai kual cih bang a nawk khak na lo teng in ah a thei lo bek hi in ah tua CNF te bang hangin na kisa hiam i cih ciang tua bang in ah mihing i ciang mawh kha mah ni, dalan zong kisem kha mah ni, ahi hang tua lo mawh paih theihna tampi tak om. Gentehna in tu laitakin ah PDF Zoland te khut sunga om Mualrem hausapa bang zong sauveipi a mat uh khah nai lo in ah kikem thei lo hi. Tua i ciang ah Pa Dal bang zong tua bang kikem thei lo hiam mate. Kei tagah pen ka pa natna tawh sia ahi zongin ah hih tua Pa Dal pen kamsia in gen hi lehang, khutkhial a si hi lo mawk in ah, Pasian kamsia in hong za, Pasian hong maisak hel la ka zat nop loh kam khat hong zang ning in ah ganhing gawh a a kigo tawh a kibang hi mawk in ah khutkhial a thau tawh kap lum le a that kici dingin ahi zong tua ama liam ma teng i hih tak ciang a a sih hak theihtheih nading a sih mateng sisak dingin ahi hang sih hak theihtheih dingin thuaksak dingin a thu dong ding cih dan khat tawh hi in ahi zong na PDF Zoland zong i zahtak mahmah mipil misiamte khangno mipil teng mah i makaihna hi napi in tua ban Pa Dal tungtang ah khutkhial hi lo mawk in a hih bang om tak ciang a kei bang zong a kei pa si pen natna tawh si hi in a kitat nai lo ahi zongin a a innkuanpihte aitang le a khuapih tuipihte aitang in a dahpihna hi teng pan a kei mimal zong ka pulak a mailam ah Zomite sungah CNF te tungah tawh tangthu na i sakna penpen pen tua banah hong thahsakte uh ahi mah bangin ah ei na a sate in ah i mi ei le ei pau kamphen a kul lote tua bangin ah padal pen a tawpna ahih nadingin ah le kithat ciang pen i pu i pate zong na kithat a ngawng uh zong na kitan mah hi. Tua padal ah pen bangbang le i statement te ah zunkhum tawh si ci napi in ah i liammate i et tak ciangin ah a kigo sena maw hi in ah zangbel zangnuam keng mihing khat tungah go cih kammal ahi zongin ah a liammate i et tak ciang tua kammal i zat loh phamawh ta maw. Thau tang khat tawh a tal a kikap ahih leh kithat kici in cin ahi zongin ah mailam ah hih bang dinmunte hong om nawn lo i misa sungah ZRA ahi zong CDF Tonzang zong Zoland ahi zong i khut sungah thau om le kikhial thei kha mante ahi zong hih bangin ah lipkhap liang dingin ah Pasian biate i tak ciangin ah a nunga dingin ah i tangthu ah tuate pen hong mu Pasian hi in ah Pasian in pen mawh hong maisak in ah i mawhna bangah thu hong khen ahih tak ciangin ah mailam hihte sep ngam huai lo hi. Pasian in ah i mawhna bek ama muhna pan hong maisak i khialh bangbang in ah tavuan hong la hong thuk ngiat pen Pasian a Lai Siangtho sungah om hi. Tua khit ciang i sanggampa Valvum Mung zong Pasian thuhat Valvum Tuiphum pawlpi a drum sat hi in ah Tedim ah pai hi in ah khuapihte amau a lawmta nih hi in ah a ciah lam uh na man in ah PDF Zoland mah in na man in ah a khat pen a nu a pate in sum tawh tan in ah tua Mung pen a tat zawh loh tak ciang a Kachin gam ah va si cih pen ama thu tawh zong a dam mel lo khat ahihna tawh Kachin gam a va tung zo lo ding khat pen tua bangin ah Kachin gam a puak om kei leh va tung lo ding a Kachin gam ah bangbang hi ta leh galkap i cih pen amau le amau ki certify a maw amau le amau ki-ap a galkap gal lo ding a ki-apte a sih pen manpha napi in ah tua bang ut lo pipi a kiman in ah zawhthawh tu tawh Kawlte kamkawm leng pawt a kikai in ah a va sih pen a mante a dingin zong pasal vai lo. Tua ciang a site zong lau pipi ma si i tak ciangin ah a nuntakna a tangthu a nu a pate a ding zong ngilhmawh nading khat ahi ciang mailam ah a ut lopi in kuakua in hiam i tawi zong a ut lo tangvalte i mat loh nading le tua ciangin ah i gam i lei dal ding a a Zoland i Tedim Tonzang kem ding Zomite a kem bit ding ton Kawlgam politic huih luanzia tawh kizui a a kem ding i hih leh i gam i lei mah dal in tua ban a KIA a te kiang a kipuak a KIA gam a va si a luang nangawn a nu a paten mu lo cih pen lam khat pan gel leng kizuakna tawh kibang in ah KIA i behte i cita teuta zong in ah KIA te i galsimna gualzawh nading a Zomi khat in ah a nuntakna va pia cih pen le ut lopi ngap taka ki-ap a galkap tum Zoland a tum ding ah a makaite i sawl manna tawh KIA galkapte va huh hi level thu khat hi in ah tu-in ah ut lo pipi a la mat thuak sum nei lo a sum nei pen kitan thei in ah a sum nei lo pen kipuak in hua tengah cinatna tawh hong sih tak ciangin ah Zomite tangthu in ah pasal zong pasal vai lo kital kaih ci-in ah nidang khawng in ah tua i kihtat SAC te zong bangci le tua dah pawt a teng mah tawh zong i launa le i hih pen tua dan ah ei Zomite zong i Zogam ah i Zoland sungah a pawt a pen ut lo pipi in i sanggam laituite tung hi ta leh buan khuate hi ta leh tuate a kizang bek tham lo in ah kong gen beh nop sim in ah kei pen Kawlgam bup level ci leng ahi veva in ah na ngaihsun kei la zong ka thukatna zan ka thei in ah Spring Revolution hong pian cil in ah Zangkong khawng ah NLD makai le tua Spring Revolution a makai masate galkapten nitak ah sam in ah nizing sang ciang a luang lau in ciah innkuanpihte a sak a kilaksak uh ciang nakpi takah a lipkhap leh ka nak ngek a na a thuak kha ka sa mahmah pen in ah hih padalte kibawlnate bang i ngaihsut tak ciang ah tuate pen ei kia tung thukhen theihna tua Mualveng hausapa bang tutan kikem thei a thong a kia in ah koih in ah a dalan sem thei lo i leh hih padal zong dalan ahih leh en zong mu tuan khang in ah tua ban kep theih mailam ah tua dan kikem leng i tangthu namtui lo ding hiam, Pasian mai zong namtui ding hi. I sanggampa zong Zoland i Zogam Tedim gam a kem ding a i mat ahih leh zong Hua mi dangte gamah va puak sese lo inah ei gamah tua dante ei lei kihunna i zat ding pen hih mun panin ah ngaihsut piakna ci ni, kuamah mawhsak theih dingin zong, kei zong a tua dah pia bang khat hi tuan kei, mi zong ka mawhna ka kitangsapna zong tampi tak om dei tak ciangin ah hih tegel hong nusiatna tungtang ahi zong tua ciang sanggam Laituite kimatna hi ta leh tua ciang i sanggamnu Sian Cing i hong nusiatnate bang zong, zawhthawh thu tawh kiman hi mawk in galkapte i deih loh, i do galkapte i khekhap i tot pen tua pen na sakhuai hi, pasal vai lo hi. Inah tua a luang galkapte inah zana sitcawi a that inah, sisak inah a luang kila theih ki-ap kikte bang zong thu khat hi in tun i sanggampa Val Buang pa bang a sak mel nangawn a nu a pa in a mu thei lo. Koi tengah kiphum ci lo, kitheih lohna mun khat ahih ciangin ah i tangthute tu laitakna Pasian mai le mite mai lipkhap kai tak ciangin ah dahpihna i pia a mailamah a om theih nawn lohna dingin ah kuakua ahi zong i khut khialh khak le zong gentehna nungkum lamin ah Ngalbual ah ZRA le Eastern Command ten a vuaklup khak uh om hi. Kan leng zong a vuaklup a thuakte zong zukham a kipei tawh zong om hi a hiang khut khialh khit tak ciang Zomi na tawh a sasi tak in a kikhum thei i tak ciangin ah hih bangin padalte tung ahi zongin ah bangzah tan mawh ta leh ei a kiluang le banvai hi tai ciang Zomi na bang tawh zong tua Val Buang a sanggampa Mung ahi zongin ah Sian Cing ahi zongin ah amah ut a galkap hong tum uh hi lo photphot ei tak ciang salpha zong kipia thei lo ding mah bangin ah, Zomi na bang tawh kihih theih leh thupi khual takin Zomite tangthu a mang thei lo ding hiangin ah a namtui dingin ah a cian lai zi le ta nu le pate kihehnep tuam nadingin ah kilungkimna bah zong tua lo in ah mihing pen kei zong meigong takah ka hihna dui zin ah khasiatna tawh a luang khituite pen man neih mah man gu nang neih luan ah a khanga hi lo in ah kum khat kum nih sungah tangtung lianlian Pasian in ah dawm tuan lo ei tak ciang ah tunin kuakua gal hiamtawi makaite in ah na thukhut sungah thau om manin ah mi na zawh thua mi khitui na luansak pen na tung takhang na takhang ah hong tua ci lo mahmah ding hi. Tua bangin ah kithat gel lo in ah pau sia a paute nangawn en le hang a khut a khe zaw maw bang hiam khat natna gil khat a sau ei lo hong ngah lianlian ei tak ciang ah Pasian thu le i Zo ngeina thu ah tuate pawl i kep mahmah kei le tang nungak tangval lai hing cia mi peuh Pasian nasemte khong a ko bakbakte le a hoih lohna kam nin khong a ko teng na hon pen tuah pha lo hi cih pen tua kong gen kawmin i sanggam hong nusiate dahpihna maw tua le mailamah ngaihsut piakna a mihing kikhial mah inteh zong mawhmawh inteh hiam thukhen theihna nam tampi tak Pasian deih thukhen theihna i Zo ngeina tawh kituak thukhen theihna tua ciang khut khial ban khial i om le zong kithum theihna pen Pasian thu le i Zo ngeina in hong cin hong lak ei tak ciang tua teng tawh hong gen nuam ei, lungdam ei le maw. Kicing mahmah ei mete. Ina padalte thu hi ta leh i Zomite khang tangthu ah a bei ngei lo ding tangthu pen en ei khang ah kigelh kha mate. Moses Kim Tuangte hi ta leh padalte thu hi ta leh a beisa hun in a CNF te hong thahsakte Saizang hausapa Tungzang hausapate tangthu sutsut kisutsut i khang tampi tak a zong kisutsut lai ding mate. Nang khang ah na gelh in ah i tu i ta khang ah a at ding uh a gengen ding uh ahih manin ah tuni thau na tawi hun sungin na gualzo hun sungin nang bang tangthu na at hiam cih hong thupi mahmah ding ahih manin ah thau tawi hi ta leh tawi lo hi ta leh mate i ngaihsut ding nang bang tangthu mai-a i khangsawnte a at a gengen ding na at khin hiam cih kingaihsun tek ni. I gualzo hun in zong a gual lelte i ut bangin bawl kei ni mate. Khristian i hih manin ah i kampau khialh i muhpau khialh a om ciangin zong ei le ei kiphula sedah ni mate. Ina tualthat i om zezen pen Pasian in hong awi mah ding a hiam? Dena Pu Thomas a gen mah bangin ah i kam a zong i gen nop lo mate ganhing dan a kibawl cih zezen pen mulkim huai mahmah ahih manin ah nidang in ah galkapte dena Pu Thomas na gen man ka sak galkap sungah zong galkap in ah mi a kha mi a kap lum mengmeng te khong mate ei mi sungah zong om mate a tu a tate khong uh zong a lawhcin zah ding a a lawhcin zawh lohna uh kimu thei hi. Tuni in ah nang zong Zogam galkap na hih leh Zomite na itna nang bangzah taka lak, a kivua a kisat na mipihte nang bangzah takin honkhia zo na hiam cih ong thupi mahmah ding hi a, ei i thautawi le minam galkap i hih leh Zogam i it le i sepna tungtawnin i lahkhiat hun ong tung mahmah ta hi cih khat kigen ni na. Tua khit teh a banah tu laitak mate, den ciangin na video zong tawm khat lak ni la, tua ma deuh in ah, tu laitak Tonzang ah SAC te ong lut to in ah, mipite zong ong ciah ziahziah in ah, pawlkhatte mate a lungdam mahmah in ah inn lum lo lum zong ong zuan thei. Tua khit teh Tedim khawng hi la zong kiciah ziahziah mate. Tonzang ah zong SAC te le i theihsa mah bangin ah ZRA te zong ong tonto khawm in ah, amau i CNF te ong hawlkhia in ah, tua sungah zong mipite a lungnuam tawh, a dah tawh mate, bang hiam cih leh lam nih a pai i ciangin ah, a dah amah bangin ah a lungdam zong om mate, pawlkhatte lungdam hunin pawlkhatte dah mate. Hih tawh kisai tungtawnin ah, pawlkhat in bang ZRA supporter ci-in ah ko cih takah ong na ko khol zong om mate. A tak, nang i muhna ah hih Tonzang galvai nang bang na ci mu a maw, tua khat tawm khat ong gen to phot dih o. Tonzang galvai pen i cih mah bangin ah Tonzang gal i cih tak ciangin ah i theihsiam mahmah dingin ah, hih kei mimal hi ta leh a tamzaw in ah ZRA Eastern Command a ki-support pen, ei mite in ah ZRA a support man a SAC deih hi, galkap kumpi ngongtat deih hi ci-a pong tu in ah tua tawh formula kikoih in ah, tua pen pawl za ah li le nga a om le om in cin, tua bang hi zenzen lo in ah i cih mah bangin ah Tonzang pen Zomite neihsa, Zosuan Zotate neihsa Tonzang khuapi hi in, kuakuan a sat zongin ah, Mantuang pen a sat zong, Taithul pen a sat zongin ah, tua tengah Zo awkaih bek zong teng lo, Teizang bek zong teng lo, a Tonzang mah zong kiteng in ah, innpite khuasatna hi in ah, tua bangah a kisat khawm a kiteng dimdiam, sim le Zo zong a kideidal lo khua khat hi in, tua teng munah CNF te in ah 2024 kum May kha sungin ah ong lut uh tak ciangin ah, na kisa in, na a kisakna pen CDF Tonzang te kimudah hi lo in ah, hua tengah CNF te in ah galkap ngongtatte do uh hi ta zel leh Tonzang a galkap omte san Khalkha a zah tul bangin ah tamzaw ahih tak ciangin ah, CNF te in ah galkapte do taktak uh hi leh Khalkha galkapte ong do khit uh tak ciangin ah, Tonzang ah ong do leh a kidik, a dik thudik a man hi in ah. Ahi zongah CNF te in hih Tonzang ong hih uh tak ciangin ah, ong lak uh tak ciangin ah, ei CDF Tonzang galkapte le ZRA te ong kimudahna ong khang in ah, a kisam lopi ah awkaih tawh kideidanna, hate speech te kimudahna dingte lobby tuamtuamte in ah ong hih tak ciang tua teng ong kisosang tak ciang a, tua teng tawh i kitelkhialhnate nidangin ah kei Tonzang pan ka ta, ka neu a kipan a ka khankhiatna zong a gualzo pawl hi keng in ah, mi vuak mi sat zong a na thuak pawl hi. Ahi zongin ah Tonzang ah ka khankhiatna in ah sim le Zo cih bang le gungalte khat veivei mi i ciang lei le ha zong kipet thei, kitot hun om ahi hang. Tua dan a singkhuah suang tum dok thu kibawl liang in ah tam khol lo maw, tam khol lo in ah, tua bang in ah a kiteng khawm dimdiam. Ahi zongin ah i kam kisan thei lo, i veh i phungte ahi lote in ah, ei le ei ong sutuah in ah i gam ah ong luah ahih tak ciangin ah SAC te deih lo tang ci a, ahi lo zaw in ah, den a gam kizui a den ciang a kisap le gen to ni in ah, ei Zomite tun hih tengah tulai khangnote i pahtan mahmah sanggampa JD Mon a min lo ni in ah, ko lo ding i ciang maw, aman bel kei bang ko tak ciangin ah, putengna kum tam cih mah bang, bang mah thei lo ci Kawlkam tawh ong ko ziahziah maw ni in, a ken tun bel ko kei ni in, kei Pasian thu ong kai ciang maw. Ahi zong amah bang pen sanggampa JD Mon bang ken zong it mahmah in, Tulsa khawng zong kimu zong kimu ngei in ah, mitmel la zong kimu ngei, ahi hang tua laitak bel amah ahi lam thei lo in ah. Amaute pawlpawl in ah hih CNF do man a SAC tawh kipawl hi cih khangnote in a hih pen. Sanggampa JD Mon bang CNF te Kawlgam om sung mu ngei lo ding ve. Khampat khawng a khangkhia pian ahih tak ciang maw. Tua ahih tak ciang aman CNF te i gen tak ciang hua Tungzang hausapa i ong nusiatnate le hua tengah Saizang khawng, Tauleng khawng a Sia Pau Khai Pasian nasem takpi a an nek ding bung khat bekbek om a laksaknate le pawta a kaihte pawl uh. Tua ciang Dalkhai Khualui Khuathak khawng ah a CNF te om man a Kawl galkapte in va delh in ah hua tengah mi picing lo khat khawng in mawh nei lo khat, a pau thei lo khat, inn ngak khat in ah sih lawh cih khawngte pen hih lobby a minthang mahmah J.D. Moen te pawl a theih loh uh tak ciang a, hih CNF in ah SAC do ahih ciang hih CNF a deih lote pen SAC tawh kipawl hi cih khat a maitai in. Tua ciang a CNF ten lah ei sung teng hong khen nuam lo ahih ciang a ZRA le Eastern Command le SAC kipawl cih lam tawh hong hih tak ciang a Tonzang dinmun tua ciang a hong suk in ah. Ahi zongin ah, del lam ciang zom to nin hih a Tonzang pen tu laitak mahmah dinmun ah pen zong a lunglut huai mahmah khat a, ZRA le Eastern Command a makaipite le CNF makaite maw, ahih kei le SAC makai tua dan tongpun sa in ah maw, san thum in ah kiho a ki-awn uh hiam? Tonzang a tun ma un ah Mawngken khawng, Tualmu lam khawng pan hi ta leh, tua khit ciang ah Nakzang khawng pan, Mualkoi khawng pan in ah, sitciang thum tawh um ci-in tua teng pan ah a hih ding pen a galzote in ah galte bangbang mah ngah kha lo a, Tonzang ah CNF te hizah a om lipliap pen a van a kimu tawh nusiat nei mel lo a. Tun gentehna in Yakhaite in ah SAC te sakhan a teng uh leh a van uh tampi tak a mah tawh ngah uh. Tua khit ciang ah CB te zong Falam a lak lai tampi tak tawh ngah in, hih Tonzang ah pen lunglut huai mahmah veve maw. Makai teng kiho a, na kinun a ci hiam, tua teng khat tawh sei wen sa huai, lunglut huai mahmah khat in om ahi zongin ah tua pen upmawhna hi kikhial thei. Ahi zongin ah hizahta khuapi ah sakhan thum le li bang kiteng in ah a mite in ah van nusiat nei lo a, thaupi thauneu drone a kipan, gentehna in ah Mualkoi ah ZRA le Eastern Command te CDF Tonzang le CNF ten a luh laitakin ah a mawtaw na a drone nangawn tawh tampi tak tuah thei uh ahih leh, tua sangin a gol zaw Tonzang a kiluh tak ciangin ah a zote in ah galvan mat cih et theih dingin ah tu dong a om loh pen tua pen lunglut huai in ah, Tonzang pen galzo ciang i cih mah pen ah a nuamte zong nuam kha mah inteh, a dahte zong dah kha mah inteh, ahi zongin ah hih bangin ah a ngongtatte tawh, a thunamtui tawh kibat hangin ah lah haksa tawh khit tak ciangin ah a ko a phual a om dingte bangin ah, nidangin ka gen ngam loh maw. Hi in ah CNF ten Tonzang kum 2 sung ong luah uh tak ciang, hih thu ka gen tak ciangin ah zahtakna tawh Tulsa Sia Nangpi zong, Facebook ah a lai khat amah zong mi thupi khat ahih ciang gen nin maw, a ko ding hi lo i tak ciangin ah aman a lai ah Zo Mung thupi sa ing, kum 4 sung Tonzang uk zo ahih ciang ci-in ah a uk zawh bel zong mi thupi mah hi, ahi zongin ah a kum pen 2024 May kha a kipan a Tonzang a luah uh hi in, tun kum 2 a cing hi in ah, tuate pawl zong bangbang leh ei i po khat peuhpeuh om ciang Pasian mai le mipi tampite mai ahih ciang thuman thudik i deihna tawh maw, tua pen ken correction a bawlsak hi ing in ah. Tua bangin ah ong om uh tak ciangin ah kei nidangin ah Chin World Media te khawng ong dot tak ciangin ah ka gen ngam lo hi in, tun bel kigen ngam ta i tak ciang maw, ko Tuitumte bang khat in ah nung deuh a maisik kha in ah a galtai zo lo in a lu liam, a bilvang in a nungzang teng zong liam in ah, a tai zo lo teng pen sum nei lo teng ahih tak ciangin ah ong kithat le zong a phual a si ning a ci teng ahih tak ciangin ah hawlkhiat a zong hawlkhiat zawh lo teng ahih tak ciangin ah Tonzang ah CNF te i zato ah a pai leh, Tonzang zato pai pai leh lah a van teng uh ci mai ni. Kua i za nuam a za dah zong dena ka ci va thuman gen ning hi ta i ci. Tonzang zatopi sungah van hoih teng pen Victoria camp ah CNF te a phualpi uh a tuah ta i tak ciangin ah Tonzang ah tua ka khuapihpa maisik kha pa pen a kibawl thei lo i ci a, Tedim puak un ah Tedim ah kuaman za dah kei la Tedim SAC te ukna zato ah a kibawl in ko hiah USA pan khawng zong huhna ka khak uh hi in ah tua in sik kha. Tua khit ciang zan mahmah tu laitak tuni a kivui ka tupa sitset ka ni tapa ka tu laigil ko inn sung pana piangkhia uh. Ka tupa khat uh zong tun vaikuan in ah a sik kha, a mai teng bei, a khut lang khat teng zong a tunna kithei lo khat zong tua bangin ah Tonzang pen bangbang hi leh tua Tonzang galvai in ah a galveng ta leh tua ciang tua ka tupa uh pen Tuitum han ah kivui ding hi leh mai kisin nai lo cia kivui ngam lo in Tonzang ah VMBC ten lauhuai lo in ah ko han ong kawm uh la tua ta vui un a ci liang hi in ah, dena i host nupi Lun ong dot tak a a ci ni pen tuate pen zuau mu zong hi lo, phuahtawm zong hi lo, upmawh zong hi lo in ah a man sitset CNF te le a nokaite i ong bawlna teng Hi in ah tua i gen tak ciang hih CNF te in ah ong huaiham to se lo in ah amau Khalkha le Thantlang ah galkap teng na do lel leu CDF Tonzang te le ZRA le Eastern Command khawng hi zahta a buai ding sen le mai siah ding sen a ki om lo ahih tak ciang cihna tawh tua teng kong gen hi in ah a lungdam huai bang napi in pawlkhatte lah a zadah ding le a khasia ding a thangpai mahmah hun laitak ahih tak ciang ah, tua danin om in cin den ciangin ah Tonzang ah bang hangin CNF te kideih lo hiam cih pen den ah kong gensa danin ah, hiah JD Mon te zong na na theih ding un ah naute in ah maw, Zomite a diakin ah Tonzang gungal lam teng le Tedim gungal lam a Tonsim lam Mizo gam a singtang vak khempeuh a zin piuh liang a Malaysia a taina pen CNF te in ah Zote khawng le Tonsim khawng ah a na mat det keina uh hang le Laitui khawng pan a sakol pai teng a na mat det keina hang a zin piuh in a cihna ding thei inn lo zuak un ah Malaysia pai un tua tawh gamdang a tung hi in ah hih galkap ngongtatte i bawlsiatna tawh a tung pawlkhat i om hang a tamzaw gungal lam mite khuano gamgi dungah omte pen CNF te hanga gam nihna gam thumna kitung hi cih khangnote in thei ta peuh un ci in ah tua teng hong hawm sawt ning maw, lungdam ei. Zak nop mahmah le dah mahmah na lianpi pulak hang ei mete hiah, Pu Thomas a dingin ah midang hi het lo a tulai gilin ah maisik khakna hangin ong nusia ahih manin ah nakpi takin dah hang. Hih pen ong pian theihna dingin ah ngaihsun sun le hang pen CNF te ong paito se dah le i gal sungah i gam sungah hih zahtaka buaina om lo ding. In ah ken ka gen nop bel lawmte in ah CNF te ong zawh sungin ah inn tampi kinusia in ah mi a tai kek laitakin ah mi inn, mihaute inn sumbuk vante kalkhia in kiluhsak ziahziah in ah hih ko lamah ong zin ngei khat sia khat in ah bang ci hiam cih leh ka pu ka pate in ka neih uh ka tha uh bang ong laksak un ah koi lam tung hiam kithei lo, ka um ka bel teng uh ka puanza teng uh a deihdeih a kituahkhia ziahziah hi ci mawk in mate. Gualzawh laitakin ah kei gualzo ing ci in ah mite in a lamsa a khua-ul a sisan tawh a thalawhsa van hoih van manphate i lakkhiat le khatvei ciang i piak kik ni ong tung pelmawh ding bang hiam cih leh tuate mite thalawhsa e maw. In ah tun zong a gualzo a kisate in ah a gual lela taikha khawng om le zong a nate uh sutsak lo a ahi bangbanga i koihsak ding pen ei gualzawh laitakin ah i lak theih ding. Ei gual lel lai amau ong tua cih cih sangin ah amau ong tua cih en na sa mahmah i hih teh en amau a hoihtak kepsak ni ei cih lampangin ah ngaihsun zaw in ah mi na i laksakte i piak kik ni hun ong tung ding a, i sep bang i at kik ni hun ong tung lel ding ahih manin ah i sep bang tektek a at dingin kituat in ah i gualzawh laitakin zong gualzawh zah dan siam ni. Mi na mi neihsa peuhmah sutsak lo dingin zong hih teng pan kihanthawn hi hang. Mi tutphah hoih mahmah khawng mate amau inn sungah tuah hi thiat min tua tutphah a lei nadingin ah tampi tak a sum thalawh in ah a khua-ul sisan mah tawh in ah thalawh. Min hoihtaka inn a lamsak a lamte halsak ziau mate na tampi tak kisusia khin Tonzang ah in ah tuate khempeuh a ngei a bang kik zo pak ding hi nawn lo ahih ciangin ah gualzo tawh i kibang hangin ah khat veivei ciangin ah zong dahna zong om veve mate. Tua lai i cih pen tu le tu a a man thei pah le tu le tu a a man bang a veng thei pah hi lo ahih ciangin ah i gualzawh dan lai gualzo i kisak laitakin zong i gualzawhnate ngaihsun pha le hang a lungdam huai maw a dah huai maw cih zong mate kikhen thei taktak nai lo ahih ciangin ah bang le bang le mipite pawlkhat ciah kik thei ahih manin zong tua zong lungdam hangin ah Pu Thomas in thu na gen ciangah ka tabawh ciam ka thukim mahmah na zuau phuak lo ding ka zuau ka phuah leh ong lak un ka zuau ka phuahna mate Pasian mai le mipi mai-ah ka gen hi ka khiat leh ong thum ning ka zuau ka gen kei hi thuman thutak ka gen hi na cih pen ken thupi sa lua e. Media tampi takin ah zuau phuak mawk e, pawlkhat mi mai-a thu gengente in zuau phuak ngam mawk e. Ei thu umte e, thu umte bang hangah en zuau phuak ngam, makai hin bang hangin en zuau phuak ngam mate. In ah i theihkhialh le zong theikhial i ngei, kihihkhial ei ci in ah i genkhialh le zong kithum ngam ding zong thupi sang. Hiah Pu Thomas pen Pasian mai le mipi mai ah zuau ka gen kei hi ci ngam lian ei ciangin tua pen thupi ka sakna mahmah makai tampite lakah mate zuau gen kei photphot leng makai khat, i makai khat in zuau hong gen ciangin ah mipite in koici zuih ngam nawn ding. Pasian in ah Lai Siangtho sungah neucik khat ah a citakte tampi ka uksak ding hi ci mawk ahih ciang neucik khat ah cihtak lohna in ah tampi ah i kimuan nading kimuang zo nawn lo ahih ciangin ah makaite in ah thu nong gen uh ciangin ah mi mai ah a diakdiak in hiah thugenten mate zuau hong phuak kei leute cih ut peuhmah uh ngei mate thuman thutak tawh Pasian in ah hong phut ding gam i ut leh thuman thutak i gam ah kizang hen i cih leh mipite mahmah in zong thuman bang hiam cih i kankhiat ding. Pawlkhat in ah a mimal muhdahna tawh ko cih taka hong kiko suk pah mate a hiang bang hiam cih kan nawn lo. Khat in ah ei Zomite pen i hamsatna mahmah pen khat in thu gen le um pah ziauziau. Thuman thutak bang hiam cih kuaman kan nawn lo a cih pen mansang maw. Thuman thutak khat na om lai veve e, behind the scene cih dan mate a nungah bang hiam thuman thutak khat na om lai veve ahih ciangin ah tua maw, thu bang hiam cih i kan tiltel ding. Khat in tua thu ahi gen leh hih thugen a man mah hiam, hih pa in hih pa zuau phuak nam hiam, hih pa thuman gen nam hiam cih pen i kan tiltel ding. Dena ka cihsa mah banga Pu Thomas in ah zuau ka phuak kei hi, ka thuman thutak ka gen hi. Nung in ah bang ci hiam cih leh tua kong gen deuh duhna 2022 February kha sung 17 ni hi ngel mate ZNTV ah na interview khat ah ZRA EC le SAC kipawlna nong lah theih uh leh ZRA EC ka support nawn kei ding hi ci a na genna tungtawnin mate tua video pen tawm khat hong phot ni ei, hong dong nuam ka hih ciang mate tua in ah tun bang hanga tua video hong hong nuam ka hiam cih leh nang thuman thutak ka gen hi, zuau ka phuak kei hi ci. Tun ZRA EC le SAC kipawl lo hi ci, nang ZRA EC la gum. Na lawmte, i lawmte tun hua Gualzo hong cin ah lankhai ei ve maw, lankhai Kawlgam lan kikhai didem mate. Ei ut taktak ahih leh bel Zogam lan mah hong kikhai hen la, Kawlgam lan sangin ah Zogam lan mah hong kikhai leh i lunggulh pen hi mate. In ah a hiang Kawlgam lan hong kikhai, i CNF te hong paikhia, Kawlgam lan hong kikhai kik, ei zong i ngei a ngei kik ta mate. In ah a hiang a thu cha deuh khat ah dena na cih teng zong sei huan sa huai mahmah. Deihtaka kido kikap in ah a hiang kuamah si lo, kuamah si mel lo, van kinusia bangmah om lo. Ka phawk khat ah bel nunglam zong tua dan hi ngei mate. I banga Tungzang lam khawng deihtak CNF te omna khawng kiluh in ah Zogam lan Tungzang ah va kikhai zel, a zing ciang ah a mun kinusia in ah CNF lan kikhai zel cih danin mate khat veivei ciang ah volleyball bangin hong kipok zel tawh kibang, tua tawh hong kinai sim ahih manin ah Pu Thomas in ah tua pen tetti taktak mate Zogam lan le Zogam galkapte le ZRA EC le SAC te man hong kizaih khop ciangin ah nang bang danin na feel a mate, na thugensa tawm khat ngai phot nin la, tua tungtawnin ah nang nong gen kik dingin ah hiah min zong sei huan sa mahmah ding. Pu Thomas pen zuau phuak ngei lo, zuau phuak nuam lo hi khat thei. Tua ahih manin ah na video tawm khat en pak ni mate, na thugensate. ZRA Eastern Command ကလည်း ဒီ မအလ အစိုးရနဲ့ ဘာမှပတ်သက်ခြင်းမရှိပါဘူး။ အခုထက်ထိ ကျွန်တော်တို့ ပတ်သက်တာ မတွေ့ပါဘူး။ ပတ်သက်တယ်ဆိုတဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်များက ကျွန်တော်တို့ ပတ်သက်တဲ့အကြောင်း အထောက်အထား မြန်မာ့ကြေးမုံပဲဖြစ်ဖြစ်၊ မြန်မာ့အလင်းပဲဖြစ်ဖြစ် သတင်းစာတွေမှာ၊ မအလရဲ့ သတင်းစာတွေမှာ သူတို့ စစ်အစိုးရနဲ့ ZRA တပ်မတော်က ငြိမ်းချမ်းရေးလုပ်ပါတယ်၊ bilateral MOU ဆိုင်းပါတယ်ဆိုတဲ့ အထောက်အထားတွေကို ပြနိုင်ရင် ကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်က ZRA Eastern Command supporter ကနေ ကျွန်တော် နုတ်ထွက်ပေးမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ နောက် ZIUSA နဲ့ မအလလည်း ပူးပေါင်းပါတယ်ဆိုရင် ကျွန်တော် ZIUSA မှာ ကျွန်တော် လက်ရှိတာဝန်ကနေ ကျွန်တော် ထွက်ပေးမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ ကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်က ဒီစစ်အစိုးရကို လက်မခံနိုင်လို့၊ မုန်းလွန်းလို့ သူတို့လက်ထက်မှာ 5 နှစ် ငါးမူး အစိုးရတာဝန်ထမ်းဆောင်ပြီးတော့ ကျွန်တော်ကတိပြုတဲ့ 5 နှစ်ပြည့်တဲ့အချိန်မှာ ကျွန်တော်ထွက်သွားပြီးတော့ ဒုတိယနိုင်ငံ ဒုတိယနိုင်ငံကနေပြီးတော့ တတိယနိုင်ငံကို ရောက်စေခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ အဲဒါကြောင့် ကျွန်တော်မုန်းတဲ့ ဒီစစ်အစိုးရနဲ့ပေါင်းတဲ့ community တိုင်းမှာ အဖွဲ့အစည်းတိုင်းမှာ ကျွန်တော်ပါဝင်မှာမဟုတ်ပါဘူး။ အဲဒါကြောင့် ကျွန်တော် အဲ့လိုမျိုး သူတို့ ZRA Eastern နဲ့ နောက် Zomi Innkuan နဲ့ ZNTV တွေနဲ့ မအရနဲ့ ပူးပေါင်းဆောင်ရွက်ခြင်း ကျွန်တော် တစုံတရာမတွေ့သေးလို့ ကျွန်တော် အခုလို ရှင်းပြရခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ နောက်နောင်မှာလည်း ဒီလိုမျိုး အထောက်အထားမရှိဘဲလျက်နဲ့ Ready? One, two. တခါမှမရှိပါဘူး။ ZRA Eastern Command က Tua i a i mun peng mate. Tua i muh teng hi na, na thugen ciangin ah, nang zong na thugen pen tavuan la zo mahmah khat in hong mu ka hih ciangin ah, hih vai tawh kisai nong gen cian thei ding hiam cih mate, zahtakna lian na video reaction nong bawl kik nadingin ah hong gen nuam ing ei. Ok, ok, lungdam ei. Tua kong gen man ah, reaction kong bawl man deuh na gen teng pen tawm khat hong dawng pak ning in ah maw, a man zia, a dik zia maw. Nidang in kei personal Facebook page san in ah gen khin ing in ah. Ko kei Tuitum hi na, Tuitumte Khuazang bupa galtai ah ut le ut kei kisawl in a galtai khit tak ciang a, Tuitum khuaveng ah a khua min lo kei nin Tonzang hi ta leh Tuitum khuaveng khempeuh Christian bia vive hi na, ei zong in ah Tuitum teng a taikhiat khit tak ciang Tuitumte go le gam neih khempeuh Zo thau, Tupi thau, Pupa khang a ngilhmawh dia kihih khempeuh pen a taikhiatpih ziahziahte pen Christian ahi pen lamdang sa ing maw. Hi na, Christian taktak, a nungta Pasian taktak biakinn sungah Halleluiah ci-a a awng ziahziah, khuakim khuapang mah kuamah dawi bia om nawn lote ahih leh, a neite a tai leh a neite phalna lo a, a kila thei lo ding hi napi in ah, a galkapte i gilkial dangtak man a, a nek a dawnte uh le vokno aknote a kap uh a matte uh bel amau i a khut sungah thau mai ciang ei zong nipi sia le biakinn sung a pan a omte in ah, tun Tuitum khua khawng a galtaite a pen khuakim khuapam ah singtang vak in ah kilehzol leh a zong dingten bel zong sam ken cin ei zong ah Pasian bia i hihna tua hong gen nuam ing in ah, tua kong dawn nading ka video clip, 2022, February, ZNTV pan Pu Sawm Len thusiamna tawh ka gen in, tua laitakin zong view zong tampipi a ngah hi in, ken zong thuman mah ka gen in, tua bang mah in ah ka thugen pen tua ni tua kha in ah, hih SAC le ZRA Eastern Command te a kipawlna ma nei zong video zong nong lak theih uh leh, tua ciangin ah um pan ding hi, tua nong lak theih kei uh leh, kipawl lo hi ci-a ka hih pen tun kum 4 pha ta in ah, tua kum 4 sungah kuamah in ah, gentehna in Sia Kappi bang a ko hi lo lel i ciam maw, Sia Kappi bang kipawl mah cicin hanciam mahmah in ah, gen ngen napi in a lah theih ding khat zong nei lo in ah, tu dong mah a gen suak. Tua ciang sanggampa kei le Pi Lulun hong vei mahmah. Ka ma khan pari tak khat tua hi, Zoro bang dong. Zoro bang a beh min mel ken behlap nuam ka, a behpih teng a sukha sawt hi cia. Zoro bang dong Lulun le Thomas Tuangte ZRA cici na. Hia ZRA le SAC a kipawlna peuhmah hong lak theih ding khat zong om lo, a kampi peuhmah tawh gim zawzen ding ahi maw, a live khat a. En la na phawk kha lo. Ina amaute Sia Kappi bang lah amah Pasian nasem in Lai Siangtho sang kai, Lai Siangtho lampel ei phak ding hi lo. Sanggampa Zoro bang lah amah Kawlgam naingan i gel lo, Chin State ah CNF te i ngian i ngian net teng zong a thei khol lo, a khop a khual zil lo lo khat Tonzang ah i ompih mah i theih i tak ciang a, a man tua teng thei lo, awng awng a i tak ciang a va thuk ding a zong kithuk man lo, hun zong kipia zo lo ci mai ni maw lah, amah lah it, a man bel live khempeuh na ngaihsak a i tak ciang a lungdam mahmah maw, sum nei leng, thu gen leng hong thuk lianlian ei, amah hong thuknate pen, Thomas Tuang, Tuitumte tawh tak beh te 914 2014 in a ci. Kei 2004 a, 2000 a hi lo na, 1998 khawng a Tuitum a om nawn lo khat pen, aman 2014 a 914 kici khawng kei Tuitum a om lai khawng sa na. Ci cia tua dante bel kithukthuk man lo hiam. Tua i tak ciangin ah 2022 ni a ka thugen pen a kipawlna hong lak zo lo no tak ciangin ah tua sung kikal ah, ZRA le SAC te kipawl hi cia a awng awng khempeuh pen zuau phuak na hi ta uh hi maw. Na zuau kilkel uh hong lak zo kei uh teh. zong ong seng khawng in ah debate bawl ni ka ci mah hi in ah. A kipawlna uh ken zong mu lo ka hih tak ciangin ah tua ciangin ah Tonzang ah CNF te a lak in ah kei ZRA le support mah ing, tua pen CDF Tonzang te ka muhdah man in kei Mung Mung zong ka sang kahpih hi in ah. Kimudah kei ung, ka beh ka phung vive hi, lungtak phai tua maw. Hi in ah ahi zongin ah a kideih lo pen na ka cih tak CNF ten ong luah dia kideih lo hi. Tua laitakin ah ZRA le ten na dal masa in ah tua laitakin ah ZRA le pen mi 100 dong pha kei, Tonzang a ngak 50, 60 hi in ah thaumam khawng tawh a nang uh hi in ah CNF te 700 bang a kuan toh tak ciangin ah a galvante uh la hoih a diat a drone uh dal zo lo ahih tak ciangin ah amau Gungal lam a tai khit tak ciangin ah Kawlgam galkapte in ah le Cikha pan a a lak uh palikte in vanleng tawh a tung a tuai tawh a dal uh hang a dal zo nawn lo in ah Tonzang pen tua bang ahi hi in ah. Tua laitakin ah zan diak a Tonzang ah SAC le ZRA le Eastern Command te a lut khop mah pen tua mun ah Kawl galkapte zong hai lo kei uh hen la. Tua ciangin ah ZRA le Eastern Command te zong hoih takin ah a kizom thei in tua a lut bang ngei khat in tua tengah kipawl taktak in a dal uh hi leh CNF te in ah Tonzang ah tua mai si kha ka khuapih a site ka tupa a site si kilkel lo ding hi maw. Tua hi ciangin ah thu i gen tak ciang tua bang mana Pasian mai a gen hi hang i ci mah bang na kipawl lo hi. A kipawl ciang zong kipawl mah hi ci-a i gen ngam kul ding hi na. Tua laitakin ah SAC te na ngawhngawh uh hangin ah a kipawl uh tak ciang tua bang drone hoih nono tawh vanlam tawh kithuah in ah hong lut mah bang na Tonzang ah na kipawl uh hi leh CNF te ni khat zong Tonzang khuapi sungah om zo lo ding maw. Tua tawh hong lak nuam ing in ah tua tawh kizui in ah a bang hangin ah a beisa kum khat lai a kipanin ah Eastern Command support kha nawn lo ka hiam cih tua tawm hong behlap ning in maw. Hi in ah hih tengah Zomi Women Power te hi ta leh We Love Zomi te le ZDF a kipanin ah Tonzang ah CNF te kideih lo in ah tua tawh a kihuh hi in ah a kim i pam ah CDF Tonzang te le Zoland te kimudah hi kilkel lo, Zoland te le ZRA le zong khat vei mah bang zong kikap ngei lo, thaudang lo kimeng ngei lo. Ahi hangin ah a cil lai in ah a kemte uh ZRA le te in ah i gam sungah thautawi khat bek om ding cih tawh a na suksiat khat man ah kikhasiatna a om bek hi in ah kido kikapna a om ngei kilkel lo. Ahi hang CDF Tonzang tawh bel a kemte uh Lungtak khawng a te, Zopi Vung khawng a te bel kiluhsak un ah tua bel i gen thei kei. Tua ciang a hua tengah galsimte thu pen hi ta, supporter te thu hong mang peuhmah uh hi kei maw. Inn kihal a, a kihal kei zong ah a sep khempeuh sum tua la khakin i sepsak ding hang zong hong mang tuan kei, gentehna in ah Mung Mung pen dollar million 1 khak ding ah Tedim na teng uh ci lecin CNF ten a sawl kei leh teng kei luan teh. Tua hi ciang a hih We Love Zomi te zong ZDF te ahi zongin ah Women Power te zong ZRA le Eastern Command a support laitakin zong amaute sep khempeuh ah tuate supporter te sawl zong hi tuan kei maw. Tua hi ciang a kuamah kimawh paih theihna ding om kei. In ah We Love Zomi ahi zongin ah kivei luai tak ciang 2021 a kipan, 22 a kipan in ah hih Eastern Command te lei mual lum khawng ah zong 25 khawng om in, CNF te 150 pen um tawh un ah a kap kei uh hangin ah a thaute zong thaumam khawng bek hi napi in ah Pasian in kem kithuthuahna om tawh, CNF te a liam a vai tampi tak tawh mi 150 um zo lo mipi lah ZRA le tua lai in ah panpi tak ciangin ah tua dan in ah a kigual zo hi. Ahi zongin ah 2024 kum April kha kipan in ah ZPCC tu in ah Zogam Political Coordination Council ci in ah ZPCC panin Financial Committee hong hi in ah tuate hong hat luat tak ciangin ah We Love Zomi te no in ah kha khat a dollar 3000, 4000 na khakte uh kisam nawn lo hi. Tua ZPCC finance in la ding hi. Ko tau mawhpuak la zo ding hi a cih tak ciang We Love Zomi te in ah monthly supply le nidang in ah mual lum khawng a kikapna om ciang a liam a vai teng zato ah, zato zatui mante kipiaksak a site bang zong Thawng Lan Thangte ciangciang ZNTV in ah a luang mante a donsak man We Love Zomi te mah in zong bailo a kikoih in ah luang man a kipia ngiatngiatte hi in ah tua ciang Tuimang khawng ah Zogam tangvalte adingin ah an sal, an tang ip 200 a kikoihsak phitphet. Zatui zaha man khawng zong a kihihsak hi in ah tua teng pen ZPCC hong picing lua ci ding hiam, amau hong bup lang lua tak ciang ah We Love Zomi te tua kipan in ah 2024, kei tawh tua laitak media leng khai ciang maw, 2024 April kha a kipan in ah ZRA le Eastern Command pen We Love Zomite in ah direct a a support kha nawn lo hi ung cih tua pen maw, tu in ah tu laitak a SAC le ZRA le Eastern Command a kipawl laitak in ah Thomas Tuangte pen 2024 pek a kipan in ah a na kizom thei nawn lo hi ung cih tua pen i gen loh a phamawh hun hi ta maw, thuman dena ka cih bang thuman hi in ip thei zong hi nawn lo. Tua khit tak ciangin ah 2025 kum Tonzang ah CNF te in ah a khuabup hong lak tak ngial, 24 kum May kha mah in ah hong lak uh tak ciangin ah na kisa lua in ah Women Power te tawh, ZDF te tawh hong dingkhia in ah investment zong tua We Love Zomite piak bek zong teng li teng nga bang a hi hi in ah a galvan ding uh zong kicing tak a kipia ngei. Ahi zongin ah Tonzang lak tak ciangin ah hih theih bangbang in ah kihanciam a, awl le Zomi Women Power te zong kum khat sungin ah mawtaw la leisak, amau hanciamna tawh lup nading ci a kipan a khedap ding khempeuh cih bang tua teng tawh dollar 70,000 bang Women Power te zong mipi tung pan a kaihkhopsak zo in ah kum khat sungah thuneu lo a huh uh hi in ah. Tua mah bangin ah ZDF in a kuat a kuat in ah a vante uh a sum uh a khak ciang a dollar a teng mah bang a a kikhak teng thum teng li bang a pha veve ka theihpih maw. Hi in ah tua teng tawh kihih in ah ahi zongin ah tua 2025 April kha, April kha kim in ah hih lam pan in zong bangbang le CNF te pen CDF Tonzang pen i sanggam hi ngai mah hang ahi zongin ah amaute hangin CNF te in ah i gam hong hih pen amau Khalkha galkapte a do ding uh dol lo a ei kiangah hong om lo sangin ah i gamah eimah in hih ni ci a tua kipawlna tengin ah galvan kicing tak man kikhak a mun a phual a zong ZDCI min tawh Zampi khawng Singgial khawng a kikhak in ah Tonzang ah kikuansak in Tonzang zong a vekpi phial in ah tu laitak a Eastern Command a media director pa Joshua Zomi fek a khawng in cin maw tua in a genna Tonzang a vekpi kilak in mah hi, a vekpi phial mah kilak in mumung zong Phuntong lam a tai khek in cih kiza. Kei zong tua laitak in ah We Love Zomi a media ka let tawh ka tu ka ta teng zong khua a om tawh a galkap sungah a om tawh thu zong kiza lele dah Tonzang a vekpi phial a kila in ah a tai ding teng zong a tai khin pen Eastern Command panin ah ulian lamte in ah hong nung kik un a cih tak ciang kinung kik in ah Tonzang kikhahsuah a kal kik tak ciang a kikual leuleu Lamka lam pan a te nangawn hong kuan in ahi zong a a commander pen Tonzang khua a kum a om a camp a bawlte kizang nawn lo in ah Lamka lam pan a Black Hat ngahte kimakaihsak Tonzang khualu khuataw thei nawn lo in a mun le mual thei lopi khat commander a kimakaihsak tak ciang a galmai a taite a pai ding mun ah pai thei lo in ah ahi lo teng ah na pai uh tak ciang video ah i muh bang a mumung in ah a hing teng a kap lo in ah a vekpi uh a um in ah gan lah hi lo gan si bang khat a um ci in ah amah mah in ah ngai ta un Pasian aw thei in ci a video ah i muh bang khat a hong hihna pen Tonzang gam ah a nihna i kuanna tak ciangin ah a mun a mual thei lote Lamka lam ah i sanggam unaute hong kuan un a pai loh nading tung a pai khan tua ban maizumna kituak hi in ah tua a kipan in ah 2024 April kha in ah direct in ah monthly supply te kipia thei nawn lo. Tua khit tak ciang Tonzang kilak kik nuam lua i tak ciang ah ZRO headquarter tawh kizom in ah tua ban ZDCI min tawh kihuh. Kihuh in ah a tua Tonzang kilak zawh loh ciangin ah tua We Love Zomi Women Power i zong tua khit ciangin ah ZDF i zong in ah Tonzang kila nuam hi mawk ei, i politic demand pen. In ah Zomite zingvai Zomite in huh hawm ding ci ei tak ciang a Tonzang tua bangin ah kila zo lo a makaite in sam ki i khut sungah om khin a makai pa mumung zong Phuntong a tun khit lam kinak theih lo mahmah ta. In ah lepul letciat a kiza hi in ah tua pen i kik tak ciang ah a kal kik ciang a si a liam a bai ki tampi tak ki om in ah i deih loh thu le la nawngkai tampi tak tangthu ah i phiat zawh loh ding tak hong phiat tak ciangin ah hih Tonzang hong lakpih nop lohna hang bang hi diam, Tonzang pan ah i kikna bang hang hi ding hiam, ei Tonzang la kik nuam hang cih khit tak ciang a ZRO headquarter in zong bang bai le ki-ip thei nawn lo in ah leitung bup a social media hih ZDCI committee pen ka phiat uh hi ci a statement hong thoh tak ciang a tua pen ka khelh kei le 2025 May kha kim hi in cin tua kipan a pen sum pia khat zong a kikhak thei nawn lo. Kei bang nung ni den ka support hang min hong muhdah mahmah hang a, ZRA Eastern Command te thu ka gen nading malkhat zong hong om nawn lo. Hong kilawn khia ta i tak ciang a, minam i vei hang a. Hi na, tua i tak ciang den a video a na ngaih uh pen Thomas Thuang in a, ZRA Eastern Command le SAC te a kimawl nini, a kipawl nini un a ka support nawn kei ding ka ci pen, tua hong kipawl ma kum khat kum nih lai in a Thomas Thuang pen ZRA Eastern Command a, a thu ahi zong, a sum a pai ahi zong, na up kei le tua a om lai, tua sunga om lai makaite na dong le cin, ko ana om nawn lo khin. Kei bek hi lo, We Love Zomite, Women Power te, ZDFI te a ki om nawn lo hi ci mipi in a, hih teng pan a nong tel ding hi. Women Power i media pan a hong gen nuam ing in a, tua dungzui in a lungdamna bel Zomi Movement i cih pen ZCD party bek in a sem hi lo. Tua ciang ZRA Eastern Command i support hang a Zomi Movement a kithapia hi zenzen lo in a, ZYA te bang Kawlgam bup a Kawl kumpi in a, ho hun hoih lai a register a piak uh hi, mattong te a piak uh hi in a, tua zong Zomi Movement mah hi maw. Hi na, tua ciangin a, a lungdam huai bilbal a ka theihpih sitset a, ZRA Eastern Command pen i minam i vei mana tha kipia hi na ia, tua tha pia ding lakah hong kilotkhiat tak ciang khasiat huai bang napi in thupha bilbal a lungdam nong ka koh nopna ZPCC makai liante tungah, We Love Zomite in gam le lei vei lo mahmah i cia tun Zangkong ah Pu Do Khan Tawng tungtawn a ambulance teng za tampi man khat pian tun tua pen Zomi Movement mah tungah We Love Zomi kici na, tua pen misi aw, cina aw, Kawlte mawtaw sap kul lo a Pu Do Khan tawh kisap hun hun a a sem hi ta ina, lungdam koh huai hi. Ina thu pen a sia la lo ding maw, i minam Zomi Movement i cih pen tua dan a na pai khat in hong ngaih lo hang, ei minam vei i nak leh tua dan a kisem thei in Eastern Command ina a pawlpih ding in We Love Zomite deih suak hi leh tua ambulance pen Zangkong ah om lo ding hi na, galtai mi a 10,000 lam a tun Zangkong ah tung ta i tak ciang a, tun Kawlte mawtaw Kawlkam ah kikawmkawm lo na, tua We Love Zomite pen a free a zang uh na, a datsi man ding amau kiho theih dan le a len ding pa Pu Do Khan Tawng tua ki-ap hi na, tua bang a na kisem tua lo zong a Kawlgam sungah Zomi Movement a dingah a gil mahmah go le gam am phial a a gil ding tampi tak tu kikal man kisem zo i tak ciang a i kipawlkhop zong hoih mah hong kingaih loh ciang zong minam i le hia Eastern Command bek, ZCD party bek tha i piak mana Zomi Movement a kisem lo hi ta, ZBCA ten zong sem lo a kisa, BWA khawng a zong a Zomi ki-atsak zo cih bang hi kawikawi ina, tua i tak ciang a, ken na a sia la lo ina khangno ten bel tua ka pau teng zong a za dah zong om ning, ken a za nuam zong om ning ina sung thu zong hi nawn lo. ZRO headquarter zong ZDCA a phiatna pen leitung bup thei a, amah thapia tawh thapia lo tawh statement a online social media khah ngam ta i tak ciang a, hi We Love Zomite, Zomi Women Power te, ZDF te pen lungnem ina ahi bek ina ei hong kingai lo pi lah khasiat thei om lo. Ei minam i ta kuama hong cial lo a kihei tak ciang cih bang tua teng hi in cin na, a bangbang hi leh tua bangin i kikhenna gentehna na, tua ZPCC a gatangkaite cin a min zong lo nuam phangin i zahtak vive ciang maw, i mai a makai vive ciang ina en zahtak ina kei mimal mahmah zong ZCD support lua kisa 2014 banga sum le pai tampi tak kei min hong sap loh pi a puan khawng zuak in, sticker khawng zuak in, tua le Zomi Nam Ni bawlna te hong kisam loh pi a thu va gen ina tampi tak mah ngah a hiang a, Zomi min suanga party khat tha pia, Zomi min i suan nop le mi khempeuh i ngaih kul le kei bang tua zahta ka kipei hang ZCD te Viber group ah hong kiguang nuam lo e maw. Tu dong hong kiguang lo, ken tua ciang a khasia lo, minam it kei tak ciang a a daisak nuam lo. ZYA te tua Kawlpi a zum in uh a lamna uh hi ta, Pu Ngul Do Tuang le Pu Kam Suan hong zin a concert bawlpih tua teng a upna kamciam ka laksak tawh amau zong a kisiah le lo ina tua dan a i sep thei ding ZCD a on kei le ZYA a kisem thei, ZRA Eastern Command a Zomi Movement i sep thei kei le a dang a kisem thei lo ahi cih pen tha ang pe nuam ing. Kisiatna khat i kilem loh hun tak ciang zong siat lak lo kei leng zong i lampi om ahi zong ina hua teng a party khat bek thapiakna pen tun tua dan a a ut teng ngai lo ina hong hih cih ciang a 2020 kitel tak ciang ZCD pen lei a kiden na ta. A makaite le tua ZPCC a gatangkaipipa hong kitelkhia lo na Tedim ah bem hi ziau maw. Ka cih ciang makai a Zomi min pua Zomi Movement i cih dok le nuak hal lo ding, a thanem zong om ding, a tuantual zong om ding, a phincil zong om ding, a phunphun zong om ding, a tamkhoh zong om ding. Zomi minam i cih nop a, i minam suanga party ahi zong kipawlna galkap, minam galkap hi i cih nop leh tua teng kaikhawm ding in ah minam min i zat, tua teng i hih zawh ding kei leh pen minam galkap ahi zong minam party i zat loh ding a minam aw. Tua hi in cin, tua hi leh tun hi tengah tua kei lai hong khakha hong pangpang teng bangin ah bang i ngaihsut ding hong hiam cih leh, tua leh hih ZRA le Eastern Command pen ken zong tun tih tuan lo ding, a siatna zong gen tuan lo ding. Ci ciang amau hong cial a kei a support zong lo, i vei mana ki support hi. A hiang amau ngaih pawl nei, ngaih loh pawl nei i tak cianga ki support kha lo i tak cianga bangbang le nidangin a ken minam galkap ka sak man a ka innkuanpihte tawh hun bei lianga hun ka lak ding teng nusia lianga ka gengen thu teng pen amau tua dan ahi lo a, a ZBCC na ai tuam lak ahih leh hih ZRA le Eastern Command tua sakasa tawh a kithuahte pen minam galkap i ci takpi thei ding hiam? A support pen ZBCC member, leitung bup a om ZBCC member teng le amau hihna a pakta teng ahi ciangin ah ZBCC galkap kici thei lo ding hiam? Cih ciangin ah Zomi bup in i thapiak, a thapiak nuam teng nangawn a ngai lo a, ahih leh a pan bel ama patkhiat hi mah, ama phutkhiat hi mah, tua amah kimuangin kizui in ah aman a tua a thapiate le sum le pai pek khat pek nih bek tawh a huhte bel 10, 20 tawh a huhte, no tua 10, 20 tawh huh thu hong nei nuam kei un i cih leh kingai maw? Ei ang Women Power in kum khat sungah dollar 70,000 thu neu lopi thu i neih nop le i neih theih nading mun a sum a mawng lian ta. Tonzang khuapi kila zo khin, kisik zo khin, galkap tenah mi khat le nih bekin hong nusia la zo khin napi inah kinungkiksak inah tun Tuitumte han tengah mai kisik inah Tuitumte siluang pen a han uh a kikhen ham lon Tonzangte han kawm liang cih pen. Tua lai inah ZRA le Eastern Command tenah Tonzang a siksa uh pen na nusia nawn kei, na lehkik nawn kei leh tua mai teng kiksiah lai lo ding cih khawng i ngaihsut tak ciangin ah Zomi min sungah kipawlna, Zomi min sungah party, ei ke Zomi min sungah galkap hi leh i minam sungah kipawlna le ei tawh thu kituak kei mante hiang sum kha khat a 10, 20 kidong hi mawk lo inah. Uilap Zomite bangin a piak uh ciang 500 le a tungsia mi tungah huhna ngetsak amau ip sungah a sawk sisekte pen bang hanga heh lo ding hiam? Inah 10, 20 kei bang ka piak le ken sai ngam lo ding e maw? A hiang tua a piate khangno tenah a social kawmah ka ni khat tha, ka ni khat sel tawh cia a pia setset uh i tak cianga bangbang hi leh ka gen nopna a tampi inah hong sukha mah inteh, mailamah minam min suangin a kipawlna pawlpi a zong i hih leh pen ei thu bek ahi kei leh ei i hih kei, ei bek i hih, ei innkuan sung nawnah i zite i deih khawng a kihih cianah kipawlna khat a hih hih nak leh a phunhat, a kamkhauh, a kamhang hong om ding, a phincil, a gilo a hong om ding, a thadah hong om ding, a phunhat hong om ding, ahi zong tuate i kaihkhop ciang minam min kipua thei pan hi kipawlna pen. Tua ciangin ah a heh theih a lungtomten hong phin hang nautangte nga vei a heh cian makaite pen mihing i cian kiheh thei mah khat vei khawng heh ding inah i heh laitak pau khe kei leng tua le a kihuam zo ding pan hi na. Ahi zong inah a zat a om ni, ahi zong inah a hi tenga sum tampi tak tawh Eastern Command a CNF te Tonzang pana a beisa kum nih lai hemkhia dinga sum le pai tampi a zalom bek hi lo mawk inah a teng ganana a khak tenah tua bang inah a headquarter pan inah hepkhiatna lai bang hong suah tak cianah hihte i lungsim zong tua tengah om hi cih pen tuna ZPC sungah mipil misiam makai tenah no teng mah inah na hih uh hi bawk ahi tak cianginah zong hong muang mah ung. Ahi zongin a mailamah i minam min i puang nop leh tua banah i huam kin a gina lote zong i kaih kul a i thuak zawhna ding zong i kisap veve kul hi. Tua ahi tak cianginah zum le dai a thuak mih tektek ei hangah zong a si a liam tampi tak om luang le ban bang zong ZNTV pu banah tawm vet loh a zawsak hinah tua teng khenga hih bang i om tak cianginah i galte inah ong nop neh theihnate zong a tuamtuamte pen tua dan inah i minam sungah i khinkhai deh dinah tua teng tawm khat ong kum ning ei maw, dot nop om leh nang lam pan. Hi mah ei, tua Pu Thomas tua ong gen teng pen a man vive mah hi maw. A man zong thuman lo ka gen kei ding hi ci ahih maninah a tel zo lo le a tel nai lo om le zong amah na dong thei mete. Inah tua khit cianginah ZWP panin zong a thuman thei penpen information te peuhmah kikhah nuam hi cih zong gen nuam ing ina, den in zong ZWP te zong ong gen kha kiau cin mate, a taktak ina ci leng hi mah mate i sum omna mun ah i lungsim a om tek hi ina, sum ong pia un ong sai kei, sum ong pia ong sai kei un cihte sang ina, i gam i lei kivei mahmah ina, hih tengah i sep theih kei leh hih lamah sem cih dan tek hi ina, i cihsa mah bang ina, ZPCC ong thahat ciang ina lungdam hang mate, ko bang ZWP in deihtak ina hanciam mah, i gam a ding i piakkhiatna, mipi piakkhiatnate, ei piakkhiatnate, mimal piakkhiatnate pen i gam i it mana mate, kisik cih bang om ngei lo mate, i gam le i minam a ding pek hen nuam semsem mate, i gam i minam ina ei tek ong ngak. Ahi hang ina i cih dan mah ina, ZPCC ina Zomi Women Affair ong phuan ahih man ina mate, ko bang zong ZWP in zong dena Pu Thomas cih dan ina Eastern ZRA EC tawh ka kizop nop uh hang ina a kizom thei nawn lo suak mate. Ina, tua pen ken zong hih mun san a, hih mun san panin mate ong gen ing, bang hiam cih leh i itte khat ina ong kisam nawn kei leh en koi ci huh thei ding mate, tua khat hi ina, a taktak ina, Zomi Women Power pen Zomi Movement support ding mate. Ina a masa ina ka ngim uh ka tup uh bang hiam cih leh CNF te i ong vuak ong satnate pen na kisa mahmah mate, dena Pu Thomas in zong gen, ko bang leh a thuak ngiat ka hi uh ciangin na sa pha deuh. Tua hi ciang ina ZWP movement a, ZWP na minam dang khat in Zomite, Zomi hihna tawh ong simmawh leh panpih ngiat ding ci e mate. Tua lai sana ken ei le ei khawng a kitualthat thei ding mate, den a kibawlsia thei ding khawng sa lo kai ve. Ahi zah liang a kiyetset thei ding zong sa khol lo mate. Ina bang hangin padalte thu hi ta leh, hih ong nusia khinsa i sanggam i lai guizomte thu gengen i hiam cih leh Zomite i it luai ciang ina khat a sih ciang ina na kisa mate. Zomi mah hi lo hiam amau? Tua khit teh, ahi theih leh pawlkhat ina no sisak nuam lua maw ong ci zong tampi tak om. Kuamah sisak nuam lo lua hi hang mate. Zomite a kuakua a kicitawm mahmah, beh khat phung khat ni le gangpi le pu a kizom vive te i ciang ina kuamah sisak nuam lo hi hang. Hih gal le sa om kei hen la, CNF te ong tokai, ong chi cuan kei leh ei gam sungah khat le khat kitelkhialhna, mina kilaksakna, tualthahnate ong om lo ding mate. Ahi hangin i lawmte ong kahto khin ta. Ina hih bang ina sih hun sih phat lopi a i sihna, ei le ei kibawl ciang ina Zomi khat, Zomi it ten na sa mahmah ding mate. Zomi movement tha pia ding i cih ciang ina mun khat ah tha i piak theih kei leh zong mun khat ah a kibawlsia a pau thei lote a ding na speak out sak ding mate. Speak out sakna zong ZWP te i nasep lianpi ahih man ina tuni ina i gam ah koici dan hiam, i ngei i bat kik nading ei bangtan kal i suan kul lai hiam, i ngei i bang dek ta hiam mate. Pu ni me cia ni me a zong ki-om zo nai lo. Ahi hang ZWP bang hi leh i lunggulh taktakin pen CNF nuai-a nasemte, nena Pu Thomas cih dan ina, Pa Thang Suan Mungte a muhdah lua le a bang cih lua sang ina CNF te thuneihna i Zogam leitang ah ong om kei hen la, Tonzang lai ina Zogam dial mah khai ve da leng cih Zomi ZWP te bangin ka ngim ka tupna, ka lunggulh mahmah na uh mate. Ahi hang ina ko pen ka hih theih zah un a ka panpih vua, Zomi movement nasepna khawl cih om lo ding mate. Koikoi ah i tungta zong ina Zomi na it na vei leh nang zong mawk om thei ding hi kei teh mate. Tuni ina a kuamah kikhen thei lo hi hang mate. Ka gam uh ko bekin siah kai ding, ko bekin thu nei ding, ko thu nong man kei uh leh no tawh kisai lo kici ding ina, i vek ina i pu i pate sut leng Zomi, nidang pek ina i pu i pate a tengkhawm i hih man ina Zogam sungah mipite in thuneihna sang pen a neih ding a kilawm pen ahih man ina mipite lunggulh le mipite lung deihdan ina thautawite nong makaih nak uh leh tua kipawlna thautawi penpen a gualzo ding hi mai ei mate. Tawlai kal ah pen nengta le mianta le ong hi ding ahi hang ina Pasian deihdan tawh kituak a itna le nam a it thautawi kipawlna pen mah ong lian semsem ding a, ei kiphasakna lel le ei i ana pawl no, ei i hauh nop man khawng, ei i kiliatsak luat man khawng ahih leh tua kipawlna thautawi pen ong niam niam niam, ong niam semsem ding hi lel mate. Bang hiam cih leh Pasian in zong a gensa mate, thuman mah ong, thuman le thutak mah a tawntungin hong dingtang ding ahih manin ah puathau tawi kipawlna ci nuam keng. Zogam Zomi a it na hih leh thuman thutak le itna, deihna le na mipite nong mitsuan ngeungau ding.